Dyma amser pan oedd bobl Merthyr Tydfil yn barod I ymladd yn erbyn bobl posh efo arian. Fe symudodd Dic Penderyn o Aberafan wrth ymyl Port Talbot I Merthyr Tydfil yn 1819. Mae llawer yn dweud ei fod wedi symud I Merthyr mwyn cael gwaith yn tyllu am lo treiglad meddal mat. Glo, nid, nid, llo. Tra bod bobl eraill yn dweud ei fod wedi symud I Merthyr Tydfil mwyn cael bod digon pell o Port Talbot ac mwyn cael gweld yr haul am y tro cyntaf. Yn 1831, mae pethau'n ddu iawn yn y pyllau glo. Yn enwedig pan oedd rwy'n wedi diffodd y gola. Roedd perchnogion y gwaith haearn a'r gwaith glo bobl fel William Crochet wedi torri ar gyflog bobl oedd yn gweithio yna. A rwan roedden nhw'n talu'r gweithwyr dim efo arian ond efo tocynnau I brynu bwyd. A dim ond yn siopau'r perchnogion a roedden nhw'n gallu gwario'r tocynnau I brynu bwyd. Wel, ath hyn I lawr fel snog mewn cnebrwn neu angladd. Ar y cynta o Fehefin 1831 fe ddechreuodd y gwrthryfel. A be wnaeth y bobl pwysig yn Llundain? Danfon milwyr ar yr ail o Fehefin. Fe aeth torf I fyny at dafarn y castell gan ddilyn Lewis, neu Lewsyn yr heliwr. Yr rwan o'i brotestio ac I fyny am fwy o gyflog a thoriad ymhys bara. O, crumbs, meddai pawb. Pan glywon nhw, mai na, oedd yr ateb. Aeth pethau'n ddrwg wedyn. Fe benderfynodd y protestwyr ymosod ar yr adeilad. Atac. Ac fe ddechreuodd y milwyr saethu, siwt y protestwyr. Cafodd 200 o bobl eu hynafu. Cafodd 20 o protestwyr eu lladd. Ac fe gafodd 1 milwr bach anaf injury, i'w gos. Cafodd nifer fawr o protestwyr, bobl fel Lewsyn yr heliwr, eu danfon I Awstralia, meddyliwch. Cael eich danfon I wlad sy'n boblogaidd am y boomerang. Rupert Murdoch, Neighbours. Yr oedd Lord Melbourne a'r pobl bwysig eisiau gwneud example o'r protestwyr. Roedden nhw am grogi hang. Rhywun oedd wedi adnafu, injured y soldier. Un o'r pobl gafodd ei arestio oedd Dic Penderyn. Ac bod bobl Merthyr Tydfil yn gwybod ei fod o'n ddi-euog, not guilty. Doedd Lord Melbourne ddim eisiau gwybod. A mis Awst 1831 cafodd Dic Penderyn ei grogi hang yng Nghaerdydd.